Adjiu a tui j-arpitan. L'é 7 ore du matin, é poué vajo prende sti ouivro avoué mé. L'é un ouivro da bibliotèca cantonaoua de Vaoui. É poué, adon, t'é trouà tote chorte de ouivro. Ba oué. Ai demandà a Madame Gisèle Panati se ire possiblo de trouà é texte di concours de patoué que son ità fé pe a Fédération des Amis de Patoué. É poué l'é l'a di que son pe Neuchâtel, adon a università. É poué, chen d'é pa trouà tan bien, po chen que can l'an fé concours, l'é por encouragì é patoué. Poué ora son que po é linguiste, ba per lé. É poué, adon, trouo chen pa tan bon po patoué. Ma, é ben, d'é trouà to fou livro, oué, ba pe bibliotèca. L'a ben choué é j-Amis du Patoué que no pouin tsachié chou a tioua. Son tui ità numérijà, adon, tanque 2011, no pou trouà tot, adon, po é piti texte que son ità édità per lé, l'é bien. Ma po d'atre tsouje, bon, po é texte meion, l'é pa tan possiblo. É poué, oui, vo je mostrà que sti livro que chei apré ouvri, oui, l'a jou un monton de succès pe o Vaoui. L'é jamé ità ouvè, comme vo vede. Bon, l'an separà é paze tanque o miten, é poué po a fin, l'an pa fé, po chen que peut-être ire trop complicà de fére. Adon, les Armaillis de Colombette. É j-Armaillis di Colombette. Peut-être que l'a pa gran mondo que s'intéresse a chen que j-atre patejan fan, hein? É peut-être chen, i s'intéresson pa, ou l'é trop complicà, non sa pa chen que vou dere, ma l'é chen que chondzo yo. Récits, contes et légendes, louable contrée. Je sais pas si non vi bien. Adon, louable contrée, l'é pa tan loin de Montana, Montagne, comme on dit en patoué. I viu mo ire Montagne. É poué, bon, de tsouje, l'a de Tharcisse Crettol, l'é un da Mouei, de Randogne. De tsouje de Randogne, nen de Remens, texte. Adon, é poué Montagne avoué. Adon, l'an to pari édità bien de tsouje, é me retsouille de lere to chen, que ire te cho. Cho l'é un po complicà, é paze son pliae, repliae. Adon, chen l'é patoué de Voen, en tout cas, é poué d'atre petite tsouje, son pre fou livro. É chen l'é Haute et Basse Nende, intéressant. É chen vo cognè tui, ora l'é chou a radio, l'é Marco Rey, Urlo petrificato, lo bralle de peclo du Mont Cenis, lo brallo de chei, adon, La brala, i brale de Peclo, avoué de dessin, tote sorte de dessin que chon ita fé pe Marco Reimo, na, l'é pa lui que l'a fé, crèyo que l'é Alessandro Villa, ma chei pa choué. Atramin, lui, i ch'a dessinà, po chin que can l'ayé fé, oh, ma l'é bio, atin vèr. Atin, atin, de foura, que l'a ti. Eh ben, vajo vo motrà. Oh, fran bio. A pa rin que patoué que l'é bio. Wow. Eh ben, bona zornì e bona chenanna a tui. A revèr.